Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aji moi khan ride naja to, group logote ride naja to bishi der hoise tu na. Etu karne aji etu khan ahi kena ase. Moi khan ani olop town te hoile bi short ride kuribo koi kena na. To sabi, etu khan ase. To chalo, olai jabo. Ifani para jabo na. To chalo. Chalo, jai jabo. Aste para na. Ni ride kuri kuri kena jabo. Chalo. Chal. Iman der piche te eke logote ride ja toh, aya, iman khushi pa. Enjoy da. Aji tu na, ani etu 5 mile jabo, 5 mile pra etu cricket stadium nabana laga rasta pra jai kena, Rangapahar jai kena, tate pra ahi jabo. Short ride na. And next time te olop long ride plan kuribo. Aji tu scooty bishi ase. Etu Ntorq team na. Tai karne bishi ahi kena ase. Poila toh olop long ride jabo koile toh alsi bi lagi thakise na. R15 nai, R15 biya etu karne nohoi. Hoile bi dukh pai toh. Aro eni bi mosto ase na. Bishi digdar hoi. To etu tu eman dukh napai. Etia toh long journey hoile bi jabo, eku nohoi. Pick up tu moja ase, hoile bi, aya, bhoi bi lagi ase. 80 90 punchise koile tu mon duk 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 duk. Baba hoise tu na. Bacha maiki khan ke bi morom lagibo lage. Upai nai. Etu karne chokra khan ke speed cholabi koa nohoi de, aste cholabi. Baba, ama khan rukhibo to apni khan bi na. Etu 5 mile Green Park phane para gusi jabo. Aro cricket stadium osor te olop rest kuribo. 5 mile etu Green Park Junction par hoi kena ahi ase. Etu scooty driver tu eman danger ase tu. Etu stadium phane na. Stadium phane ki stadium te ase. Aste para sale. To olop rest kuribo aro thumbnail karne bi photo ekta lobo aro jabo. Chalo, bishi deri boise. Dialogue mari thakise aro Instagram aro thumbnail karne photo loi kena na. Etu move kuribole ase. Chalo, aste para, etia Rangapahar rasta para jai jabo. Rasta tu nokobi. Sob enika rasta thakise koile tu terka bishi enjoy hobole thakise tu na. Wah, solid sabole rasta. Bishi der hoise tu iphane up down nokura tu na. Aro etu opor te bike give away kuri dia piche te tu khali town town dusra jaga te tu jai ja nai. Rasta bhal thakise koile na, ini view bi sundur nishina hoi jai. Rasta opor te ase na. Aro view eman sundur thakile bi rasta biya hoise koile tu namilia hoi jai to, to sundur nohoa hoi jai na. Ki kuri ase? Chalo, chalo. CHALO, chalo. Toyota Oksa. Oksa mane na, Toyota Oksa mane your friend, apni laga sathi. Oksa ki nimite rakhi kena ase najane, hoile bi sema kotha te hoise koile koa na. Oksa mane your friend na, Oksa. Chalo, Rangapahar gusibo. Ata na ya, laga lok sab sab chogi ne. Jal kilo chigila lahan no ves bo. Itu sati kwa atoka. Mohan jalu gira jatam ti to adha rasta pra hobo sai je tu tai. Rasta bishi biya ase koi kena. Aro kobo gole tu R15 tu scooty hi aram ase to. Riding posture tu kwa na. Hoile bi tu din o tu tam ke tu tai olop gao bi thik na thaki kena thakse na. Tai ekla ke upos patha nai, sati khan bi jaise to. Ha? Hosa ase, rasta to nakobi. Bhal hoile bi nakobi, biya hoile bi nakobi na. Kothai nai ki koribo. Rasta la opor te tu na. Right jadam te to biya rasta te bi, bhal rasta te bi berabo lage. Nohole to enjoy nai. Yate para rasta biya to khatai hoi jaise. Oh, thik train link pura piche te to main road ase. Bhal rasta hoi jaise na. Rangapahar. Thik itu train ahibole time te jai kena ahi, mane, thik train ahibole time te itu punchise koile tu na, alchi, phasi jai, rukhai kena rakhi diye. Zunheboto phane bera nishina ase, enika rasta dikhile, oh, to mountain khan dikhile. Oh, punchise? Chalo, chalo, thik ase. Eni log kuribo aro. Ne, WhatsApp te eni contact kuri thakibo. Ne. Acha, etu side te laga na. Tai bi YouTube channel ase. To, nohoi, notun khuli kena ase tai bi. To, tai bi to aji moikhan ride ja bi vlog banai kena ase. To, moi tai la link tu, etu video la link tu moi description te dali kena rakhi dibo. Apuni khan morom para etu bi check out kuri dibi. Rangapahar par hoi kena, etu par hoise kobo naki? Moikhan olop rest kuri ase. To ekjon side te tu bohi jaise, mane tai la ghor punchi jaise na. To tai tu bohi jaise. Aro etia tu, hoi, khali ekjon he bohi kena ase, sob tu ase. Poila para bi kala ase ki bishi kala hoise. Nohoi, moi tu ki koise? Toi tu. View tu bhal ase to. Chalo, olop rest kurise, aro jai ase. Aji tu short ride na, etu karne eni kot kot jaga te hoile bi bhal jaga paise koile tu eni rest kuri kuri kena ahi ase. Ekta kiba bhabi bhabi kena tu kotha bi nakuri kena ponchi jaise tu. Hoile bi, moikhan la ride tu khotom hobole ase, moikhan etia etu CC Tower para alag kuri lobole ase. Morom bi lage, sabi to, utu bridge moikhan bana to eman letra. Letra on the floor. Ponchise? To, yate para alag kuri lobo. Bishi thanks. Thik ase, to jai jabo na. Ye, chol gushi. Seven wa, tawana je. Next ride naka, WhatsApp la na update chiklin wa. Ye, bro, ne. Aji to sob manu ki. Eni WhatsApp te in touch thakibo moikhan. De. Ye, bro, ne. Tere. Hoi to. Thik ase to. Aji la vlog tu imane kuribo. Aro morom para like, share aro subscribe kuri dibo.